Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Qidam artinya sadia, maka mustahil didahului adam. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Huwal awwalu wal akhiru." Artinya Allah Ta'ala jua yang terdahulu dan Ia jua yang terkemudian. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikannya mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya. Alhamdulillah, hari ini kita bisa kembali hadir di majelis taklim kita dengan berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Kita sudah mendekati akhir, memaraki akhir daripada pengajian kita. Insya Allah minggu kaina itu terakhir pengajian. Kada kerasaan setahun. Kemungkinan lah, kemungkinan malam Selasa nang akan datang itu malam nisfu Sya'ban sudah. Nah, jadi insya Allah pengajian tinggal seminggu ini aja lagi. Jadi imbah ini saraba nang terakhir. Jadi Selasa itu pengajian terakhir di Rantau, Rabu pengajian terakhir di mana itu, Minhajul Abidin, kaya itu seterusnya. Nah, cuma nang dua kali lagi dengan hari ini, ya nang hari Minggu nih, kena hari Minggu penutupan. Dan insya Allah kena pulang pembukaan hari Minggu jua pulang. Nya ada umur tu lah, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, diberi kesehatan oleh Allah. Jadi amunnya kita pas sesuai rencana, hari ini kita belajar qidam, nah minggu kaina kita belajar baqa, nah selesai tiga buting tu aja dahulu tah. Cuma tiga buting ini kan amunnya diamalakan luar biasa. Jadi bukan sakadar ilmu, ingat dahulu kisah lah. An kisah nang urang sampai wujud aja balajar tah, maninggal, kada sawat qidam aja, kada sawat balajar, sakalinya jadi wali Allah Ta'ala. An kanapa nah? Karena diamalakan. An iya nang amalannya, iya nang kita pelajari hari Minggu tadi. Maliat napa aja, ingat lawan Allah. Karena napa aja nang ada ini dalil wujudnya Allah. Atau ringkasnya pelajaran kita minggu tadi, wujudnya makhluk itu adalah dalil wujudnya Allah. Maka jangan sampai kita imbah malihat makhluk lupa lawan Allah, karena arti dalil itu manunjuk. Jadi napa garang arti dalil tu? Dalil itu artinya petunjuk atau manunjuk, tutunjuk, nah sama aja tuh, batunjuk sama aja tah. Jadi seakan-akan ada, nah misal kaya ulun, nah ulun, nah pian mencangangi napa? Pian mencangangi tunjuknya kah? Mencangangi nang ulun tunjuk kah? Ulun menunjuk ka lampu, jadi aturannya pian lihati lampunya, kaya itu, jangan tunjuknya aja dicangangi. Atau ulun manunjuk sasaurang, coba lihati itu tuh, jar ulun. Pian siapa itu, jar? Itu tunjuk, jar pian. Kada tuh nah, nang ulun tunjuk tuh, itu tunjuk. Nah, itu kada paham artinya tuh. Kan kaya itulah. Jadi malihat napa aja, malihat pohon, napa nang kaganangan kaya itu. Jangan pohonnya, tetapi Allah nang tukang ulah pohon. Kan malihat binatang kaya itu jua. Ingat Allah nang tukang ulah binatang. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan memperlihatkan tanda-tanda wujudnya kami. Nah, walaupun kena sabarataan tuh tanda-tanda kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, barataan lah. Nah, cuma ketika kita belajar wujud, itulah tadi akan kami perlihatkan tanda-tanda wujudnya kami fil afaq, di seluruh penjuru 360 derajat. Mulai kita mahadap ke satu tempat, lalu baputar kita searah jarum jam ke berlawanan jarum jam sampai tabulik pulang, itu 360 derajat. Nah, napa haja nang kita lihati? Sabarataan itu ayatina. Itu tanda-tanda wujudnya kami, ujar Allah. Tanda-tanda wujudku. Imbah itu pulang, wa fi anfusihim, dan di dalam diri mereka sendiri. Jadi imbah sudah mencangangi sakulilingan tadi ke mana-mana, habis cangangi ke awak pulang, sakalinya sama aja, baik nang di luar awak kita ataupun nang di awak kita, sakalinya barataan ayatina, itu tanda-tanda dalil wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu disuruh kita banyak ingat lawan Allah, banyak berzikir. Nah, kaya itu aja tuh lah, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Jangan katuju melihat sesuatu tetapi kada ingat lawan Allah. Itu marusak hati. Nah, jadi sama haja sabujurannya nih lah, sama haja balilihat, tatapi perbedaannya nang saikung malihat sesuatu, malihat alam semesta, tapi lupa lawan Allah. Ada nang saikung malihat sesuatu, ingat lawan Allah nang tukang ulah. Hasilnya berbeda 180 derajat. Nah, hasilnya berbeda 100%. Nang saikung tarang hati, nang saikung kadap hati. Kan tarang lawan kadap balain banar kalo. Kan, padahal gara-gara baliliat aja tuh. Jadi baliliat ini bisa menarangakan hati, bisa mangadapakan hati. Nah, nang kaya apa nang manarangakan hati? Nang ingat lawan Allah, nang tukang ulah. Nang kaya apa nang mangadapakan hati? Kada ingat lawan Allah, nang tukang ulah. Nah, ini nang jadi amunnya kita nih, kanapa yu hatiku nih maka kadap? Inya aku bilang baliliat aja, cuma kada ingat lawan Allah. Mulailah sudah kita banyaki maingatakan Allah. Nah, makanya kalaunya orang kisah handak membersihkan hati, itu malah orang bakurung di kamar kadap, di kamar khalwat, maniru Rasulullah ketika berkhalwat di Gua Hira. Kada balilihat napa-apa, bakintip aja mata, sudah bakadap, bakintip ha pulang. Nah, napa? Lalu berzikir supaya Allah Ta'ala aja nang diganang lagi sampai bakas gambar-gambar nang pernah kita lihat, nang menempel di hati kita, dan itulah tadi nang mangadapakan hati kita hilangan. Oh, jadi la ilaha itu mambuangi gambar-gambarnya, tarakam aja model kaya kamera mata kita nih. Napa nang, coba pian namanya handak mambuktiakan, liati sesuatu, napa kah? Imbah itu bakintip, lalu bayangakan sesuatu tadi, masih ada kada bayangannya tuh? Ada. Pian malihat kambing, cangangi kambing. Lalu bakintip, bapajam, imbah itu napa habar? Adalah bayangan kambing? Ada, berarti napa nah? Berarti gambarnya tuh sudah menempel di dalam otak kita, di dalam ingatan kita. Model kaya kamera tadi dah, imbahnya cek dipicik, imbah itu biar kambingnya bukah sudah, liati gambarnya masih ada, kaya itulah. Nah, ini nang hibak di dalam hati kita nih, gambar-gambar nang kada kakaruan. Dan itu nang manyababakan hati kita nih kada mau bercahaya, hati kita kadap. Kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atih. Nah, itu ada malam Jumat pengajian di sini kita membaca hikam ngarannya tuh. Kaifa yusyriqu, bagaimana mungkin bisa bercahaya qalbun, sebuah hati. Artinya kada mungkin hati bercahaya. Suwarul akwan, sementara gambar alam semesta ini muntabi'atun, tercetak fi mir'atih, di dalam cermin hati. Nah, jadi makanya bilanya kita bakintip, napa nang tarbayang? Macam-macam gambar timbulan. Gambar makanan, minuman, pakaian, perhiasan, kendaraan, gambar laki, gambar anak, mintuha, ipar, maruai, sabarataan timbulan, tarakam barataan pang nih tah. Nah, imbahnya maingatakan ilmu ngalih banar, maingatakan Allah ngalih banar. Nah, itu berarti kadap ngarannya hati kita. Nah, parlu dibanyaki berzikir. Nah, amunnya tapi kada kawa ja, aku kada balilihat tadi nang ngaran bamata nah. Nah, amunnya bakintip aja tarampak-rampak pulang. Nah, iya ini tadi solusinya. Silakan aja balilihat, cuma balain cara malihatnya. Nah, sekarang banyak ingat lawan Allah. Jadi walau kita bajalan balilihat jua, silahkan aja bajalan-jalan balilihat. Tatapi sekarang sambil maingatakan Allah nang tukang ulah, Makanya dalilnya samalam, Allahulladzi khalaqas samawati wal arda. Allah lah yang menciptakan langit dan bumi, wa ma bainahuma, dan barang yang antara kaduanya. Nah, itu pelajaran minggu lalu tu lah, kanapa maka dibicarakan pulang, diulang-ulang itu bagus. Nah, dibulik-buliki bagus, supaya mudah-mudahan barikit di hati kita. Nah, inya ngaran sifat manusia ini pelupa. Jadi parlu diulang-ulang. Nabi kita tu disuruh Allah maulang-ulang, fazakkir. Innama anta muzakkir. Beri peringatan. Hanya saja engkau tukang beri peringatan. Napa arti memberi peringatan? Maingat-ingatakan lawan urang nang pangalumpanan. Nah, itu. Jadi kita niti berataan pelupa, pangalumpanan. Nah, diingat-ingatakan, ingat satumat. Lupa pulang, diingat-ingatakan pulang. Cuma Allah bajanji jua, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Beri peringatan karena peringatan itu bermanfaat bagi orang beriman. Jadi insya Allah peringatan-peringatan ini kada sia-sia. Walau mungkin kada kalihatan balaluan hasilnya tuh. Model kaya kita makan jua. Urang makan tuh langsung lamak lah? Kada, tatap aja kurus. Tatapi kena makin sehari, makin sehari, sabulan, 2 bulan, 3 bulan, kada karasaan batambah timbangan, kada karasaan sasak baju, kada karasaan sasak galang, kada karasaan sasak rantai. Rantai di gulu ganal banar sasak. Jadi sabuting tu lah nang pelajaran minggu lalu nang supaya kita ingat-ingatakan, mudah-mudahan kawa kita maamalakan, banyak ingat lawan Allah. Perubahan tu lebih banyak di hati. Perubahan itu lebih banyak di hati, bukan sakadar di awak. Jadi walau maksudnya tu amalan pina kada tapi banyak meningkat, tatap aja pangulir. Tatapi nang di hati ada berubah, itu lebih hebat. Nah, itu nang penting. Napa perubahan di hati? Dahulu banyak lupa, sakarang takurang lupanya. Itu kada kawa dikisahakan pian perbedaannya tuh. Itu model perbedaan antara langit dan bumi. Jadi bukan sakadar urang nang asalnya sambahyangnya sekian, sekarang bertambah rakaatnya, sekarang baca Qurannya sekian, sekarang bertambah juznya, urang baca salawatnya cuma sekian, sekarang berapa kali lipat sudah. Itu tuh biasa, itu biasa. Dan itu kada talalu istimewa. Nang istimewa tuh perubahan nang di dalam. Ini bedanya nih lah, amunnya urang belajar ilmu nang sebenarnya kaya itu. Jadi kalau kita secara zahir kurang lebih aja, ya walaupun bagus aja pang ditingkatakan, nang kada tapi tabaca Quran baca, nang dalail kada tabaca kita baca. Cuma bukan itu nang utama. Nang utama itu perubahan di dalam. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Perubahan itu di dalam hati. Jadi urang kada melihat. Makanya ujar Nabi, "Ma faddalakum Abu Bakrin bikasrati salatin wala siyamin, walakin bisirrin waqara fi qalbih." Bisirrin qarra fi qalbih. Bukanlah Abu Bakar itu melebihi kalian karena banyaknya sembahyang dan puasa. Nah, itu menunjukkan sudah bahwa bukan nang di awak keistimewaan seseorang. Walakin bisirrin, tetapi dengan satu rahasia, waqara fi qalbih, terletak di dalam hati. Ada nang di dalam hatinya itu nang kada kelihatan, nang lebih daripada orang lain. Nah, misalnya napa tadi? Inya kada tapi lupa lawan Allah. Itu misal salah satunya aja tuh. Kada kelihatan. Nah, biar inya bapandir urusan dunia. Biar inya lagi maurus urusan dunia. Nah, sudah kita contohakan samalam, urang maurus, urang Arab sambil maurus unta. Nah, melihatnya kekuasaan Allah di dalam unta. Nah, kalau kita di sini napa ya, nang binatang-binatang sambil bakambing, ingat lawan Allah. Melihat kambing tuh di situ banyak banar tanda-tanda kekuasaan Allah. Amunnya Tuhan handak maulahakan janggut, bini gin bajanggut kambing tuh. Tahinya bulat-bulat tuh aja, pian tuhuk mikirakan kaya apa mambulatnya tuh. Aku nih nang dikapit-dikapit sambil bahira tuh kada mau bulat kaya tahi kambing. Itu subhanallah, kekuasaan Allah kaya itu tuh ya kalau lah. Nah, dasar. Kada amunnya kita takuni kambing, kaya apa garang caranya ikam baulah tahi bulat-bulat kaya itu tuh. Ujar kambing, pian nang sakulah aja kada bisa, apalagi aku nang kada sakulah. Ini dalil kekuasaan Allah, selesai aja sudah, ujar kambing. Wassalam. Oh, kaya itu tuh. Iya, amunnya bapikir kaya itu tuh, ya kalo lah. Iya. Ulun mangiyati pian itik tuh lah, di antara keajaiban itik, bila inya guring baangkat batis sabalah hanyar guring. Kajuti ha pian, balaluan turun batisnya, bangun inya baandak pulang. Itu Tuhan handak mamadahkan lawan kita, ujar Tuhan, aku maha kuasa, aku kawa baulah makhluk nang bilanya guring baangkat batis sabalah. Coba ikam saurang kada usah baulah diri ikam aja tuh, amunnya wayah mangantuk angkat batis sabalah, napa habar? An itu kakuasaan tuh. Bahkan nang labih ajaib lagi pian kalalawar tah. Bila inya handak guring, batisnya bagantung ka atas, guring am inya. Bisa sampai mangaruh, pian bisa mandangarakan baparak lah. Kada lah, nah itu. Ajaib, coba amunnya nang lain kaya itu tuh, bilanya handak guring bagantung, nang kada sarana guring aja bagantung, bilanya lawas mandabuk. Ini sama saharian, saharian inya tuh guring bagantung. Kan ajaibnya, napa itu? Allah Maha Kuasa. Napa haja tuh sabanarnya banyak banar keajaiban-keajaiban kakuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyamuk, lalat, samut, macam-macam ah. Samut pian tuh lah, di mana haja ada gula, di situ ada samut. Bila inya nih banyu nih nah, bila inya kadanya lawas pang datang kaina samut, makanya dibuatinya banyu putih di bawah nih gasan manahan supaya jangan basamut nah. Samut itu 10 meter, 20 meter kaya itu tuh lah. Lalu inya ada mancium, ada banyu teh urang pina bahantang-hantang, labar am, bajurut am inya datangan. Atau ada wadai nang manis, atau ada gula tabuka kada pisit anunya, panutup gelasnya, datanginya. Napa artinya nah? Ada alat, inya kawa mancium di mana ada gula. Panciumannya tuh demikian tajamnya sampai kawa mancium nang sameter, 10 meter, 20 meter tuh ya tuh kawa mancium. Ajaib itu tuh. Siapa nang kawa baulah alat? Coba kita. Padahal kaya apa garang alatnya tuh? Halus banar. Hidungnya aja halus banar. Pian biasa melihat hidung samut lah. Kan pokoknya ajaib aja tuh amunnya hakun, tapi inya bapikir, perhatiakan. Oh, ajaibnya samut. Ajaibnya lalat. Lalat itu ujar Nabi. Dan itu hanyar haja urang manaliti itu. Ujar Nabi, apabila lalat tuh tinggalam ka dalam minuman ikam, nya bisa tacabur tuh lah. Itu sabalum diangkat, ujar Nabi, ditinggalamakan sama sakali, dilamasakan sama sakali, hanyar diangkat, hanyar dibuang. Imbah itu minum aja. Kaya itu. Jadi itu 1000 tahun labih sasudah Nabi manyampaiakan tuh, urang Islam percaya aja, cuma banyak urang nang bingung, napa maka kaya itu. Urang kafir malah nang manaliti. Jadi ada seorang kada tahu doktor kah profesor kah ngarannya tuh nang manaliti itu, imbahnya mandangar tah. Sakalinya lalat itu di halarnya itu, di bagian bawahnya itu, nah itu bakas kana macam-macamnya hinggap di tampat nang rigat-rigat itu penuh dengan virus, ngarannya kuman, penyakit macam-macam. Tatapi di bagian atas daripada halarnya itu ada panawarnya, Allah maulahakan. Kan kaya itu. Jadi amun inya tacabur di banyu, itu bawahnya itu nang tarandam, tahayut lawan banyu, maka banyu kita tuh bapanyakit, banyu teh kah, banyu putih kah, kopi kah. Tapi bilanya ditinggalamakan sama sakali, netral jadinya, langsung netral saitu saini jua. Siapa nang baulah, lalat saurang kah nang baulah, Allah kah nang baulah? Jawabannya Allah nang maulah, handak manunjukakan kakuasaan. Sabuting aja tuh dahulu nang kita ambil, bilanya malihat lalat, ingat lawan Allah, kaya itu aja. Nang saling banyakannya lagi kaya itu tadi, walhasil sabuting pelajaran tadi, ingat, banyaki ingat lawan Allah. Nah, sekarang kita memasuki pelajaran kedua. Hari ini kita belajar sifat Allah nang kedua, ngarannya qidam. Qidam artinya sadia. Nah, cuma ini sadia bahasa Melayu. Bahasa kitanya senantiasa ada. Selama-lamanya ada. Atau bahasa lain lagi, kada pernah kadada. Ada tarus. Nah, itu. Jadi cumanya ngalih mambahasaakan tadi tuh lah. Jadi arti sadia adanya kada bapamulaan. Salawasan ada, kada biasa kadada, han panjang banar tu lah. Cuma nang penting paham ya kalo lah, mentarjemahakannya ngalih. Cuma jangan diartiakan nang kaya ujar ulun minggu tadi, sedia itu seperti bahasa Indonesia wayah ini, artinya siap. Mau kada, kada kaya itu. Siap sedia, ya kalo lah. Kada, kada kaya itu. Arti sedia itu adamul awaliyah, tiada bapermulaan. Maka mustahil didahului adam. Nah, arti adam itu kadada, mustahil didahului oleh tiada. Artinya kadada dahulu, hanyar ada. Nah, ada jua bahasa Malayu, bahasa urang bahari, itu diartiakan baharu. Nah, bisa jua jadi kata-kata baharu tu napa artinya? Arti baharu tu bapamulaan, lalawanan kadim. Nah, jadi ini supaya kita tahu jua nih lah bahasa Malayu, bahasa bahari, tapi nya dah itu kidam artinya baharu. Nah, apa salah? Kidam artinya sadia, mustahil baharu lalawanannya itu. Jadi sadia itu lalawanannya baharu. Nah, itu. Nang kita nih maksudnya alam semesta nah, baharu, asalnya kadada lalu ada. Kidam artinya sadia, maka mustahil didahului adam. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Huwal awwalu wal akhiru." Artinya Allah Ta'ala jua yang terdahulu dan Ia jua yang terkemudian. Nah, arti terdahulu adanya kada bapamulaan, salawasan ada. Arti terkemudian adanya kadada pahabisan, salawasan ada jua pulang, kaya itu tuh. Jadi kasimpulannya napa? Inya ada salama-lamanya. Nah, itu panjalasan parincian daripada wujud nang tadahulu jua. Nah, makanya kena ditambah lagi dengan kidam, ditambah lagi dengan baqa. Jadi wujud, kidam, baqa itu model satu paket aja. Kan wujud itu artinya ada, tetapi bukan berarti nang ada ini seperti kita, salawasan ada. Kan bisa aja ada, ada jua, tapi bapamulaan, di padaan ada jua. Jadi ini untuk membedaakan lagi adanya Allah tuh berbeda dengan adanya nang lain. Kalau adanya nang lain bapamulaan, sementara adanya Allah kada bapamulaan, itulah ditambahi lagi sesudah wujud dengan kidam. Kemudian pulang adanya nang lain bisa bapahabisan, ada wayahnya hilang. Adapun adanya Allah itu kada bapahabisan, itulah kena disampurnaakan lagi penjelasan dengan sifat baqa. Nah, cuma insya Allah kena nang akan datang. Jadi amunnya kita nih belajar wujud, kidam, baqa, nah itu sudah sapaket aja tuh. Allah ada salawasan, dahulu ada, sekarang ada, akan datang ada, salama-lamanya ada. Kada pernah kadada, mustahil tiada. Artinya Allah Ta'ala jua yang terdahulu dan Ia jua yang terkemudian. Nah, itu sesudah kita memahami itu, nah ini nang penting nih lah, amaliyahnya. Nah, ini kita memasuki kepada amaliyahnya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur. Jadi amunnya handak diringkas saja tu lah. Amunnya pian tuh handak meringkas, wujud itu amalannya, ini kisah amalan-amalannya aja. Amalannya adalah zikir, mengingat Allah. Kidam itu amalannya syukur. Nah, ringkasnya itu aja sabujurannya tuh, mun handak diringkas. Cuma parlu pian mamahami, amunnya malihat tulisan itu aja bingung jua napa maksudnya ini. Nah, inilah parlu penjelasan. Nah, cuma amunnya sudah paham tadi untuk memudahkan maingat-ingat, nah itu aja. Jadi tadi sudah penjelasan panjang lebar tentang wujud, nah dan hubungannya dengan zikrullah, maingatakan Allah. Nah, sekarang kita membicarakan pulang sifat nang kadua, kidam, itu amalannya syukur. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikannya mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya. Kita asalnya kadada, Allah Ta'ala saurangan aja nang ada. Nah, nang kadada ini, itu pertama-tama tentunya diadaakan oleh Allah. Nah, nang kita nih asalnya kadada, lalu manjadi ada. Itu kada mungkin nang kadada itu maadaakan dirinya sandiri, kada kawa. Jelas nang maadaakan inya nang sudah ada tadahulu, yaitu Allah. Nah, jadi pertama itu kesadaran itu bahwa aku ini nah sekarang ini nah ada di dunia ini nang maadaakan Allah. Satu. Nah, sampai di sini aja dulu tuh. Asalnya kadada, lalu kita manjadi ada, dan nang maadaakan kita Allah, itu sudah nikmat nang kada kawa dikisahakan lagi ganalnya. Nah, paling kada tahu dahulu itu tah, bahwa wujudnya kita, keberadaan kita adalah nikmat nang luar biasa ganalnya. Nah, karena amunnya kadada, kada diulahnya kita nih, jadi haja seandainya kita kada diulahnya, jadi haja maka tatap kadada. Antara kadada tah lawan manjadi ada nang diulah oleh Allah itu parbedaannya kada kawa dikisahakan. Kebesaran nikmatnya luar biasa. Pian mun handak mambedaakan kaini aja dahulu nih lah. Ulun mamisalakan aja. Ada satu barang berharga, napa misalnya aja emas, misalnya aja lah emas. Emas tu diambil dari tambang di dalam tanah, ya kalo lah. Nah, jadi ada orang mendulang, mendulang emas. Nah, lalu kaina dapat beberapa gram. Nah, lalu imbahnya diulah, lawas tu diulah macam-macam, diproses, dibanam, ditampa dan sebagainya, sampai akhirnya menjadi perhiasan nang larang. Nah, lalu kawa diandak di etalase di toko, bahkan akhirnya ditukari urang. Nah, lalu dipasang di tangan, nang mamasangnya ini pangantin misalnya aja tuh. Coba bayangakan perbedaan antara amas itu sendiri tuh, padahal ini sama ada, cuma berbeda aja. Dahulu berada di dalam tanah sebagai bahan tambang, sekarang sudah berada di toko atau berada di tangan seseorang. Napa perbedaannya? Lain banar kalo nilainya tah. Amun di dalam tanah, amas itu kada, bahkan urang kada tahu. Bahkan seandainya urang nukar tanah, saharaga tanah lah tadi, kan berapa sameter, berapa saburungan, saitulah. Tetapi ketika sudah dikaluarakan, nah itu perumpamaan tadi, asal kadada, lalu sekarang ada, lalu diulah, lalu dipasang di tangan, itu luar biasa nikmatnya. Sekarang aku benar-benar berharga. Nah, gara-gara berharganya karena dikaluarakan dari ketersembunyian. Itu contoh amas banar aja. Adapun kita asalnya kadada, dikaluarkan oleh Allah, dan ini nang mangaluarkan Allah. Nang manciptaakan Allah, jaka kaya nang manampa kita sampai demikian sampurna, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita ini hasil karya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kada kawa dikisahakan. Jaka satu benda aja tuh, ini benda ulahan si A, urang biasa, ini benda ditampa oleh si B, urang istimewa, itu lain banar haraganya tah. Walau bendanya sama aja, napakah misalnya tah, nang ulahan ini ulahan wali Allah Ta'ala, kaitu ha misalnya aja tuh, ini wali Allah Ta'ala nang maulah. Pian jakanya ada wahini tuh lah, baju nang dijahit oleh Rabiatul Adawiyah dengan tangan sidin sandiri. Kaya apakah berebut urang nang sugih-sugih manukari, saapa haja tukari urang, berkatnya luar. Padahal tu wali Allah Ta'ala. Sekarang ini Allah Ta'alanya nang maulah, kaitu aja tuh, itu supaya lebih mudah memaham tuh. Awak kita nih, diri kita nih, ulahan siapa? Ulahan Allah. Larang kada haraganya kita nih? Hebat kada? Nikmat besar kada? Nah, daripada kita nih, misalnya bemerek kita nih, made in Cina, ja hakun lah pian. Kita nih made in-nya Allah Ta'ala, nang tukang ulahan kada kawa dikisahakan. Haratnya ulahan Allah Ta'ala banding lawan ulahan Cina, made in Japan, ya tulisannya. Kada kawa ditanding. Jadi sampai ada aja tuh sudah nikmat besar. Itu satu tuh lah. Nyaman urang kada manyadari nikmat dan kada tah. Bilanya kada tahu arti nikmat datang di mana, handak syukur. Karena kan kayaknya kita ini disuruh syukur. Syukur itu demikian penting, kaya itu aja tuh lah, demikian penting di dalam hidup kita ini, kaya apa supaya kita ini termasuk orang nang syukur. Ini maaf-maaf nih lah ulun mangisahakan nah. Kaina di naraka tuh pian tahu lah nang paling banyak tuh bibinian kah lalakian kah? Nah, tahu aja sudah, jadi bukan ulun handak manakut-nakuti kada, cuma sakadar maingat-ingatakan tah. Panyababnya napa? Pulang tuh pertanyaan kaduanya tah. Penyebabnya kada syukur. Itu aja. Jadi makanya nih mudah-mudahan tadi bukan menakut-nakuti, bahkan ulun maharapakan ini maingat-ingatakan supaya jangan tamasuk, supaya kaina mudah-mudahan kita ka surga barataan. Karena di surga pun nang terbanyak bibinian lalakian kah? Bibinian jua. Jakanya banyak lalakian, tapaksa kaina di surga bibinian balaki dua, balaki tiga. Kada mau kalau kaya itu tuh lah. Nang ada kaina lalakian bini dua, bini tiga, bini ampat, ya Allah, labih lagi ada nang bini 100. Tapi kada sakit hati kaya di dunia, malah di situ himung. Nah, itu kaina bedanya pulang, Pak. Nah, jadi kada apa-apa. Bahkan kaina baharatan bibinian di surga tu tagantung barapa beisian madu. Nah, bilanya makin banyak bamadu, makin hebat. Nah, itu kaina di surga pian. Jadi, ini untuk mamadahakan aja tuh supaya siap-siap mental banar aja tuh. Jadi, amunnya paling sadikit lalakian di situ madu, bininya dua. Tetapi itu berarti randah banar derajatnya. Disebutkan kalau di dalam al-tafsir itu nang paling banyak, jadi paling sadikit dua, paling banyak itu 12.000. Nah, mudah-mudahan pian nang bamadu 12.000. Amin. Urang aminakan barataan. Berarti tinggi derajat kaina, ya kalo lah. Amun pian kaina batamu kawan, kawan bahari lagi sakulah SD. Lagi sakulah di manakah? Eh, si anu, ikam iya si anu bahari, ih, barapa lah anu madu ikam? Aku dua. Bah, hawai banar, kaya itu pang balaluan tu. Mah, hawainya. Pian pang, aku 12.000. Nah, makin hebat di situ. Kaya apakah kisahnya kada tahu jua, cuma bacaannya kaya itu tadi tuh kisahnya. Nah, samakin banyak samakin hebat. Cuma tadi napa nang handak diambil tadi, bahwa di surga banyak banar jua bibinian, ya kalo lah. Nah, mudah-mudahan nang katuju mangaji inilah nang utamanya masuk surga nah. Nah, nang katuju manuntut ilmu, nang katuju membaca salawat, ya, nang katuju bazikir, jangan nang katuju badangdut, itu kaina nang utamanya, ya, nang mencari duit dengan sawiran-sawiran itu nang. Jadi syukur tadi telah itu, mudah-mudahan kita termasuk orang nang bersyukur. Wa qalilum min ibadiyasy syakur, cuma sadikit ujar Allah nang bujur-bujur syukur. Dan makanya di antara ulama itu ada nang berdoa, "Allahumma ja'alna minal qalil." Ya Allah, jadikan kami termasuk orang nang sadikit. Maksudnya orang nang sempurna syukur kepada Allah. Nah, bilanya kawa syukur, ya am sudah tah. Urang syukur itu kada ada sakit hati lagi, rami aja, nyaman aja, walau bala banyak. Tetapi karena malihat di dalam bala tu nikmat jua, jadi gembira tarus. Bahari guru lah, waktu di Jakarta, kisahnya sidin lah lawan ulama-ulama dibawa oleh Guru Bangil pambimbingnya nah. Jadi di antaranya ada Guru Saman Mulia, kemudian ada Guru Haji Ibad, Guru Haji Badruddin. Jadi itu ziarah kaya itu tuh lah, jadi mulai Bangil, Surabaya tarus sampai ka Jakarta, sampai di antaranya ziarah ka luar Batang kaya itu tuh, lalu manginap di rumah salah seorang urang Banjar jua di Jakarta. Nah, lalu pada waktu itu ujar guru, ada seorang habib dan dikenal habib itu sebagai wali nang majzub. Ngaran sidin Habib Ahmad bin Muhammad Assegaf Semarang. Lah. Kebetulan ada di Jakarta jua. Dan bamalam jua di rumah Haji Abdul Qadir kalau kada salah, nang urang Banjar badiam di Jakarta tadi tuh. Jadi takumpulan lah waktu itu tadi lawan Habib tadi. Jadi pada waktu itu ujar guru, aku duduk saurangan kaya itu tah. Inya mantuk ziarah di luar Batang. Lalu di antaranya waktu itu ujar guru, aku dipandiri, dibisiki oleh Guru Bangil. Di sini ikam napa haja handak niatakan tampulu di sini, insya Allah dikabulakan Allah napa haja hajat. Di antara karamat, nah, di antara karamat Habib Husen luar Batang itu, bila kita ada hajat lalu kita baniat, aku handak badoa di depan makamnya Habib ini, badoanya kepada Allah jua, mudah-mudahan berkat sidin dikabulakan Allah. Itu hanyar sampai ke halaman masjidnya tu aja sudah dikabulakan Allah. Belum masuk lagi ke dalam masjidnya, ke dalam kubahnya tuh. Nah, itu di antara karamat sidin. Jadi dipasani oleh Guru Bangil tadi, ikam napa hajat berdoa minta. Nah, napa haja minta, jangan alang-alang lagi kaya itu tah. Nah, lalu imbahnya sudah bulikan tadi tah, lalu pulang guru bangil tadi menakuni, "Ikam tahu lah jar umur Habib ni berapa?" Kisahnya kaya itu. Sidin maninggal kada tahu jua guru, umur sidin cuma 25 tahun. Anum banar maninggal masih bujang kira-kira tuh, Allahu a'lam kada tahu pang ulun tuh. Makanya nang jelas wahini kada ada zuriat sidin, kada ada. Itu nang tunggu-tunggu tuh lain zuriat sidin. Umur 25 tahun anum banar lagi. Kaya itu sudah karamat urang bahari, kaya itu kisahnya tuh. Itu manjadi sahibul wilayah ngarannya tuh di Jakarta tuh. Nang kaya apa ganalnya Jakarta, itu wali nang jaka anu payungnya tah itu di luar batang itulah. Makanya bilanya ka Jakarta disampat-sampatakanlah ziarah ka luar batang. Jangan ka Ancol banar haja. Ziarah ka Ancol. Ka Taman Mini ziarah, ya kalu lah, ka Monas, nah itu haja nang tahu. Imbah sudah luar batang kada tahu, rugi tah, padahal sahibul wilayahnya nang mamayungi di situ, nang maamanakan Jakarta itu. Lalu ujar guru bangil, "Umur ikam barapa?" Kaya itu tah guru bangil tuh. Aku jua guru mandangar itu langsung manangis saja, marasa saurang labih waktu itu sudah 25 tahun, kaya itu tah. Cumanya guru lah tawadunya sidin, kaya itu tah. Walhasil tadi bulik ka rumah Haji Abdul Qadir tadi, itu guru tadi mangalamun, kaya itu tah, mambayangakan, maingatakan ini tadi, maingatakan kisah untuk ziarah tadi tah. Tiba-tiba aja ujar sidin datang Habib Ahmad tadi, Habib Ahmad bin Muhammad Assegaf Semarang. Zain, Zain, sidin mangiau kaya itu aja. Jadi ngaran sidin kan Muhammad Zaini, cuma biasa dikiau Zain kalau para habaib tuh mangiau. Zain, ya Bib, apa Bib? Alam Nasyrah sudah turun belum? Itu pertanyaannya tuh. Sudah, Bib. Kenapa ente masih ngelamun? Ujar kaya itu. Artinya surah Alam Nasyrah sudah turun, nah, balum kah? Sudah, nyata banar Quran sabukuan sudah turun. Nah, kanapa maka masih melamun? Aturannya kalau sudah turun Alam Nasyrah kada bulih lagi ada sedih. Nah, kaya itu, itu pelajarannya tadi. Jadi itu maingatakan ujar guru ayat di dalam surah Alam Nasyrah itu, "Inna ma'al usri yusran wa inna ma'al usri yusra." Nah, itu di situ diulang kaya itu tadi, napa hikmahnya? Bahwa maksudnya aja kaya itu tuh lah, maksudnya kaya ini. Setiap ada kesulitan, itu ada dua kemudahan. Nah, itu aja tafsirnya. Setiap ada satu kesulitan, Allah sebenarnya memberi dua kemudahan. Atau bahasa lain lagi, setiap sabuting bala, dua buting nikmat. Bala itu dikapit oleh dua buting nikmat nang ganal-ganal pulang, sehingga bala itu kadada artinya, hilang. Ini balanya halus, dikapit oleh nikmat nang lamak-lamak bedua. Balanya kaya samut. Nikmat kaya gajah bedua mangapit, di mana andaknya samut, kada kalihatan lagi, hilang. Kan kaya itu. Jadi di dalam kasakitan-kasakitan, di dalam bala-bala, di situ sabujurnya isinya nikmat nang ganal. Walau kita kada tapi paham tuh, kaya apa kisahnya, parcaya barang dahulu. Quran pang mamadahakan sudah, "Inna ma'al usri yusran, wa inna ma'al usri yusra." Nah, jadi kaya itu tadi pelajaran daripada Habib tadi, ujar guru, ente jangan ngelamun lagi, jangan sedih lagi, Alam Nasyrah sudah turun. Mohon kaya itu ja, itu nasihat. Nasihat siapa tadi? Habib. Nah, Habib Ahmad ini kisahnya pulang bahari. Zaman guru masih santri di Darussalam sekitar umur 9 tahun. Nah, pulang kisahnya nah. Jadi Habib Ahmad Semarang ini itu biasa datang ka Martapura. Cuma beberapa puluh tahun nang lalu. Jadi sudah lebih sekitar 20 tahunan nang lalu lah daripada peristiwa itu tah. Waktu itu umur guru masih sekitar 9 tahun atau 10 tahun lah. Walhasil belum mukalaf lagi tah. Itu sidin datang ka Martapura itu karena terkenal tadi itu Habib Wali Majzub, itu sidin bamalam di rumah Guru Ibad, Guru Haji Badruddin pulang kaya itu tah. Itu ulama-ulama tuh bailangan ka situ tuh, bailang basalaman, maambil berkat lawan sidin itu, bajurut-jurut guru-guru Darussalam terutama tuh datangan. Nah, waktu itu guru ada di rumah Guru Ibad jua, kaya itu tuh, cuma sebagai kakanakan tadi mandangani basusurung macam-macam. Nah, lalu ketika urang sudah habisan, urang bulikan, itu lalu ada seorang ulama, kaya itu aja, ada ulama tuha datang tadudi. Lalu basalaman jua lawan sidin, mancium tangan sidin. Sakalinya disuruh ulih Habib, itu cium tangan sini. Makanya tuan guru tuha. Ada guru tadi masih umur 9 atau 10 tahun. Cium tangan sini. Ujar kaitunya wali majzub tu kakaitu pang kalakuan tu bisa aneh kaitu dah. Kan cuma kita jangan diitirat napa-apa. Sudah maasi-asi turuti ha ujar sidin. Ini wali kutub kecil, ujar kaya itu. Kata-kata sidin tu nya urang Jawa tu lah. Ini kutub cilik, ini kutub cilik. Ya arti cilik tu halus artinya tu. Mun kaya itu kisahnya tu bahari banar tuh. Itu kisah Habib Ahmad. Nah, ketika di Jakarta ini batamu guru sudah 30 tahunan tadi umur tuh. Ya kaya itu tadi, jadi sidin model patuh banar sudah, bahkan ujar guru. Sidin itu mengisahakan, sini, sekarang kamu lagi baca kitab apa aja kaya itu tuh batakun, kan sidin sudah mulai pengajian guru nih, sudah rame di keraton tuh. Saya lagi baca kitab ini, nah, dipadahakan kada salah Irsyadul Ibad ke zaman itu tuh nang dibaca ngaran kitabnya tuh. Lalu sakalinya sidin mengisahkan seluruh gawian guru tuh, artinya kesimpulan-kesimpulannya di dalam satahunan tuh disambat oleh Habib tuh, kasyaf sidin tuh. Ikam kaya ini waktu anu ada peristiwa ini pada waktu pengajian hari anu, pada hari anu ada ini, ini disambat sidin satahunan jar guru dikisahakan oleh Habib. Itu sidin memadahkan bahwa sidin kasyaf. Nah, lalu disuruh mana Saman, anu julak lagi tidur Beb. Anu Badruddin mana, lagi tidur. Urang guringan istirahat kamarian. Panggil. Habib itu terpaksa ai sudah ngalih banar nih manggarak urang guringan nih, mamarina guring nih. Nah, guru Ibad nang sudah tatuha jua pada guru nih guringan, cuma Habib menyuruh udah dikiau ai. Julak-julak bangun, ada apa? Kena Habib Ahmad bekiau. Guru Ibad bangun, ada apa? Tuh Habib Ahmad bekiau. Datangi ai nang badua nih bangunan mandatangi, sakali sudah didatangi napa? Eh, Saman, eh, Badruddin, saksikan. Ini Zaini anakku dunia akhirat. Ujar kaya itu aja kata-katanya tuh. Itu sadikit ulun handak mamasukakan manakib sadikit ya kalo supaya turun rahmat Allah tuh. Kan bilanya dikisahakan kisah wali-wali Allah tuh banyak tuh walinya ya kalo lah. Di situ ada kisah anu luar Batang ya kalo lah, ada kisah guru Saman, ada guru Ibad, ada guru kita. Nah, mudah-mudahan banyak wali dikisahakan, banyak turun rahmat Allah. Nah, cuma pelajarannya pulang nang kita ambil nih bukan sekadar kisah aja, satu pelajaran nang jadi syahid hubungan lawan pelajaran kita. Urang nang makom syukur itu urang merasakan bahwa nikmat Allah banyak, itu kada perlu bersedih lagi. Hatinya lapang, hatinya gembira. Nah, kaya itu tuh. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Urang wali-wali Allah tuh inya kada ada lagi sedih padahal balanya banyak pada kita. Asyaddun nasi balaan al-anbiya tsummal auliya. Paling banyak bala itu nabi-nabi kemudian wali-wali. Tetapi kenapa maka wali-wali disebut la khaufun alaihim wa la hum yahzanun? Mereka kada ada lagi takutan, kada ada lagi sedih. Mereka gembira aja, lahumul busyra fil hayati dunya fil akhirah. Ini tadi paham nih kita ini berada di dalam nikmat. Nang pertama nikmatul ijad. Nikmat diadaakan Allah. Jadi merasa gembira kita ini, adanya kita ini nikmat. Sakalinya pulang bukan hanya sakadar diadaakan, sesudah diadaakan itu nikmat, lalu diberi Allah nikmat, nikmat, nikmat nang sangat banyak, nang kada kawa lagi kita maitung. Jadi model awak kita sudah nikmat, lalu dicaburakan pulang nang nikmat ini di dalam lautan nikmat. Nah, kita mesti menyadari itu tuh, ini penting banar nih, karena bilanya kita kada paham nang kaya ini, iya nang banyak sedih, banyak stres, banyak pusang, banyak harung, gerunum-gerunum. Ih, aturannya kada kaya itu lagi tuh, gembira aja sudah, umur nikmat bertubi-tubi. Allah nih nang mamadahkan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nah, seandainya kamu mau menghitung, mahinggaakan berapa nikmat Allah, kamu tidak bisa mahinggaakan, terlalu banyak. Nah, cuma karena kada tahu banar aja. Nah, nang diganang bisul sabigi. Nang diganang jerawat, kada papa aja baya jerawat itu, nang diganang katombe. Napa aku ini maka kada mau habis-habis katombe? Kada papa itu, biar aja itu. Biasalah macam-macam yang tadi ada musibah atau macam-macam yang tadi tuh lah. Cuma biasa haja itu tuh. Di dalam nang kada baik, di dalam nang kita benci, di situ tersimpan kebaikan nang sangat banyak. Fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallaha fihi khairan katsira. Ada di dalam Al-Quran gitu. Fa asa an takrahu syai'an. Boleh jadi kamu membenci sesuatu. Ada nang kita asa muar banar. Mintuha misalnya aja nih, maaf malah. Ini maaf banar, ini ulun kada nanu pang, ini ulun handak memberi misal banar aja tuh. Ada urang nang asa muar banar lawan mintuha. Tatapi ujar Allah, fa asa an takrahu syai'an, boleh jadi kamu membenci sesuatu, wa yaj'alallah fihi, tetapi Allah menjadikan pada orang nang kita benci itu khairan katsira, kebaikan nang banyak. Tahulah pian nang manyamani pian tuh siapa? Anak mintuha tadi. Kan, ya kalo lah, kaya itu kalo. Yang cuma kadang-kadang kita kada sadar, wayah apa kok hanyar mati, misalnya sarik kasasarikan lah. Padahal nyaman aku nih kada diaur-aur sidin lawan laki, misalnya, jan merasa terganggu nih ketenangan berdua laki bini. Padahal kan nikmat kalau laki tadi dah. Atau turunakan pulang, ada urang nang asa harung haja lawan laki nih. Nah, kada tapi maungkusi laki nih pulang, maka saurang baranak bajurut anak nih. Sarik lawan laki nih, laki kada bertanggung jawab macam-macam ai nah. Nah, itu kita benci. Tetapi sebenarnya untung jua aku nih hiburan lawan anak-anak nih pang. Ai, anak nang bajurut nih dari mana datangnya? Dari laki itu. Kalau inilah nang ngaran buah hati kita, ialah inilah penyejuk mata kita, inilah kena nang akan manjadi syafaat lawan kita, anak-anak kita. Dari mana anak-anak ini? Dari nang memberi muar datu tu teh. Jadi maksudnya syukuri itu teh, jangan melihat negatifnya aja, lihati positifnya. Allah malajari itu. Napa haja tah itu contohan, sadang aja kalau ulun memberi, mulai mintuha sudah disariki, laki disariki pulang, ya tuh kebaikan aja isinya, apalagi nang lain-lain kaitu aja tah. Barataan tuh ada kebaikan di dalam, kadada nang kada baik tuh. Jadi bilanya sudah kaitu, kawa haja lihum lawan mintuha wahini tuh sudah, terima kasih bah, pian maulahakan laki nih nang baik sakalinya laki tadi kan macam-macam. Saraba disurung sintakinya bilang siang malam. Ada nang mamaham macam-macam tuh disurung sintaki. Nya lalakian kaitu pang katuju manyurung sintaki. Amunnya kita nih lah handak model membanding-banding tuh antara bala tuh lawan nikmat, kesimpulannya kaitu, jauh lebih banyak nikmat. Kaitu aja makalahan tuh. Saapa ada bala tuh, bala lawan nikmat, dalilnya tadi, wa in ta'uddu nikmatallah tadi tuh ya kalau lah, nikmat itu jauh lebih banyak bala sedikit. Misal kaitu aja nah. Pian garing kan bala, kita anggap kaitulah, sehat nikmat, walaupun di dalam garing tuh nikmat jua sabujurnya karena garing mahapusakan dosa. Cuma bandingakan aja nah, pian di dalam saumur hidup tuh berapa hari garang garing, mana lawasnya lawan sehat? Insya Allah lawas sehat. Makanya bahari Nabi Ayub lah, nang bini nih bapandir waktu sidin garing, ujar-ujar nang bini, sadang pian sudah berdoa, kalau lawasan garing kada udah berdoa supaya disambuhakan. Ujar Nabi Ayub, saapa garang sudah aku ai garing, 17 tahun kalau kada salah kaitu tuh lah. Aku sihat pang, ya labih 20 pang bahari tah. Asupan lagi ujar Nabi Ayub, aku berdoa masih talawas sihat. Nah, kaya itu. Apalagi kita nih kada sampai garing, pian ada nang garing 17 tahun di sini lah. Nang kada kawa bapuat, amun kada dipuat barabah, dirabahakan, makan disuapi. Nah, artinya nikmat Allah saling, cumanya bahanu kaya itu tadi hanyar nang saminggu garing. Sudah bilang kaya kiamat dunia. Atau kada baduit misalnya toh, di dalam sehari-sehari ini kita banyak bamakanan aja kalau ada lah pian ya misal biasa jua tuh, coba ingatakan nah, mulai lahir sampai hari ini nah, nang baduit kadada, makanan kadada, tapaksa puasa atau nginum banyu putih aja, itu berapa hari kita mengalami di dalam seumur hidup. Bahkan mungkin ada, aku kada pernah, ada aja nang dimakan paling-paling iwaknya kada kawa nyaman. Paling-paling tapaksa mahangati bakas samalam, cuma ada aja nang dimakan. Kan ini seandainya tah kita ada jua dapat bala, ya tuh nang rancak napa nah, nang rancak kada bahabisan nasi basi. Nang rancak iwak hangati mahangati, dihangati imbah itu buat ka kulkas, dihangati pulang buat ka kulkas. Hibak pahabisannya kulkas, artinya kada muat parutnya memakan nikmat Allah Ta'ala. Nah, sama dengannya supaya kita menyadari banar aja tadi, napa garang nang disadari? Iyalah, nikmat Allah itu sudah terlalu banyak lawan aku. Nang kurang napa lagi? Nang kurang syukurnya. Nah, ingatakan itu aja. Jadi kada perlu lagi kita mahandaki napa-apa. Manusia banyak banar lah, ini nang kada mengaji pang nah, nang sudah mengaji nih insyaallah jangan taumpat-umpat lagi nah. Manusia itu kebanyakannya hingga manyasahi nikmat nang belum ada. Itu kebanyakan sifat manusia. Napa aja bilanya kada baisian handak. Malihat urang baisian galang, handak. Malihat urang baisian baju hanyar, handak. Malihat urang hanyar kawin, handak. Pokoknya bilanya balum baisian handak. Tapi bilanya sudah ada, kadang-kadang raminya satumat aja, imbah itu sudah kada kapingin lagi baju hanyar, satumat aja, imbah itu baandakan di lamari. Bilang 2 tahun kada tapakai-pakai lagi, ada nang 5 tahun kada tapakai lagi, ada nang kada ingat lagi ada baisian baju, taandak di mana kah. Pelajaran di dalam agama kita kada kaitu. Pelajaran di dalam agama kita nang ada syukuri. Jadi bukan manyasahi nang kadada, bilanya dapat tuyuk, dapat simpan, lalu manyasah pulang, itu kada mau tuntung. Nang ngaran syukur itu adalah, nah, nang ada itu kita gunaakan sebaik-baiknya, kita manfaatakan sebaiknya tanpa harus manyasahi nang balum ada. Kaina nang kadada itu akan datang dengan sendirinya. Nah, kaitu sabujurannya. Ini resep di dalam agama kita tuh. Itu arti la in syakartum la azidannakum. Bila ikam syukuri nang ada, kaina nang balum ada tuh akan kutambahi, lalu batambah-tambah. Ada kita nih kanapa maka pina ngalih banar batambah, bahkan pina bakurang-bakurang, karena kita nang ada kada disyukuri, lalu manyasah nang balum ada aja, kaya itu haja gawian, jadi syukurnya wayah apa? Nah, ini nang panting kita ingat-ingatakan nah. Jadi amunnya urang parlu manyukuri nang ada, nah ini nang ada kaya apa garang syukur nang ada tadi? Ya dipakai sesuai tujuan Allah Ta'ala memberi, ya kalo lah. Kan pakai gasan baibadat, pakai gasan mancari akhirat, dibagi-bagi, disadakahakan. Nah, kakaya itu tah, insyaallah kena datangan aja nang lain-lain. Nah, lalu jadi rame jadinya, iya jadi nikmat, iya bahagia. Bahagia tu nang kaya itu pang kada tak, bilanya kita kawa berbagi lawan orang lain, kawa membahagiakan orang lain, di situlah kebahagiaan nang sebenarnya. Nah, jadi kesimpulannya hari ini pelajaran kita adalah syukur. Nah, satu kata aja nah, mudahan kita kawa bersyukur. Napa nang ada-ada nih disyukuri sekarang, dahulu rasa, iya, rasa banyak, rasa biasa-biasa aja, sekarang ini nikmat Allah luar biasa. Bahkan kadang-kadang tadi ada nang kita asa muyak, asa muar, asa harung melihat, sekarang ih ternyata berataan nikmat. Sampai nang urang-urang tu nang berbuat jahat lawan kita. Kita nih kada pernah berbuat jahat lawan urang itu. Sakalinya inya macam-macam pandiran lawan kita, macam-macam kalakuan lawan kita. Itu kan kadang-kadang maulah kita sakit hati, maulah kita stres, maulah kita sarik. Tetapi sebenarnya kalau kita perhatiakan, dengan kezaliman-kezaliman orang itu berarti Allah sedang menghapusakan dosa-dosa kita. Allah sedang menambah-nambah pahala kita. Allah sedang meninggiakan derajat kita. Nah, tiga buting ini nah. Nang pertama, Allah menghapus dosa kita. Nang kedua, Allah menambah pahala kita. Nang ketiga, Allah meninggiakan derajat kita. Berarti bagus kada sama dengannya? Sama dengannya bagus. Jadi jangan disariki urang itu tadi. Nah, jadi ya paling kada didoakan. Mudahan inya tubat, mudahan inya dapat hidayah. Kaya itu aja tuh. Jadi itu membalas sabujurannya kebaikan nang dibalik kejahatan tadi sebenarnya kebaikan. Jangan didoakan celaka. Mudahan lakas mati. Mudahan kana penyakit, mudahan tarampak macam-macam, mudahan tacabur ka sumur. Jangan. Apalagi urangnya kada ada baisian sumur, inya bakumpaan. Urang nang kaya itu tadi jadi didoakan kebaikan. Allahummahdi. Nah, itu nabi kita ta, nabi kita ta. Nah, Nabi padahal kada badosa tu lah. Jadi amunnya bala gasan Nabi tu maninggiakan derajat sidin. Bala gasan Nabi kita itu maninggiakan derajat. Nabi ditawaki urang, disakiti urang. Nah, napa balasan Nabi? Didoaakan sidin. Di antara doa sidin, "Allahummahdi qaumi." Ya Allah, beri hidayah kaumku. "Fa innahum la ya'lamun," karena sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Nah, jadi kaya itulah kita jua, amunnya kita ada urang manyakiti, jangan dibalas dengan doa kajahatan. Ingatakan sabujurnya ini nang manggarakakan, mandiamakan Allah Ta'ala. Jadi ini alat Allah Ta'ala, pandang kaya itu aja. Jangan dibalik. Aku kadada berbuat jahat, inya jahat, sungguh terlalu. Jangan kaya itu. Ini alat Allah Ta'ala dan ini salah satu bukti kasih sayang Allah. Ini lutuf ngarannya tuh kalau di dalam tasawuf tuh, lutufnya Allah. Allah memberi nikmat melewati sesuatu nang kada terasa. Nah, ya tiga macam tadi, Allah menghapusakan dosaku, menambah pahalaku, meninggiakan derajatku dengan orang ini. Kan sementara orang itu memang kada sadar bahwa dirinya jadi alat itu. Nah, jadi supaya berataan salamat kaya Nabi kita, doakan. Nabi bahari itu kaya itu didoakan dan berhasil. Urang-urang Taif itu nang melempar Nabi, nang menawaki sampai berdarah-darah batis Nabi. Itu didoakan oleh Nabi kaya itu. Beberapa tahun kemudian, nah, itu bajurut-jurut urang Taif tadi datang masuk Islam. Kan kaya itu tuh. Jadi karena pada masanya kaya itu dapat hidayah. Berkat didoakan oleh Nabi. Kan sampai hari ini Taif itu menjadi kampung, menjadi daerah nang beberkat. Kita ulang sakali lagi nih lah, mudah-mudahan diulang tadi supaya barikit nih, supaya ingat. Qidam artinya sadia. Maka mustahil didahului adam. Qidam artinya sadia, arti sadia kada bapamulaan adanya, salawasan ada. Dan kita kada kawa mamikirakan, makanya jangan dipikirakan. Kaya apa sebelumnya ada pulang, sebelumnya ada pulang, sebelumnya ada pulang, kada biasa kada ada. Itu kada kawa mamikirakan, utak kita kada kawa mamikirakan sesuatu nang kada bebatas. Bangalih-ngalih mamikirakan. Model kaya bilangan tuh, kaya angka tuh, berapa pahabisannya banar kada kawa. Nya kawa haja ditambah lagi, saapa haja kawa ditambah. Jadi bangalih-ngalih mamikirakan, pacah kapala kita kada dapat jawabannya. Kan kaya itulah jua, kaya apa kadada pamulaannya tuh, sebelumnya ada pulang, kada kawa, itu di luar kemampuan otak kita. Jadi kada usah dipikirakan. Kan cuma parcaya haja sudah Allah bersifat qidam. Kan artinya sadia, maka mustahil didahului adam. Karena amunnya didahului adam biasa kadada, adanya siapa nang maulah? Kan kada mungkin lagi tuh. Jadi karena inya nang maulah barataan, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, maka berarti inyalah nang pandahuluan dan inya kadada nang maulah karena inya ada salawasan. Dan dalilnya firman Allah Ta'ala, "Huwal awwalu wal akhiru." Dialah yang pertama, dialah yang terakhir. Nah, itu kalau secara bahasa. Cuma di sini diartiakan Allah Ta'ala jua yang terdahulu dan Ia jua yang terkemudian. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikannya mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya. Jadi nang ngaran syukur tadi menyadari nikmat Allah, ya kalo lah, supaya jangan sedih lagi, gembira hati kita, bawa nikmat Allah ini sesuai dengan nang disuruh Allah supaya kita banyaki baibadat. Walaupun secara zahir amun handak babacaan, ini ujar guru jua nih lah. Kalau bacaan di muntung, walaupun sakali lagi tadi nang iyanya di hati, kalau jar ulun tadi bukan di muntung tuh, cuma kada apa-apa, bagus haja jua nang di muntung. Kalau amalan wujud, amun di muntung itu la ilaha illallah. Amunnya amalan qidam nang di muntung itu alhamdulillah. Itu tuh. Jadi amunnya secara zahir banyaki membaca alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Bagus saja itu membaca itu, walaupun nang iyanya tadi merasakan nih nikmat dari Allah. Aku ini model kaya nikmat tanggalam di dalam lautan nikmat, kamana haja cangang nikmat. Nah, kaya itu ta. Nah, itu lalu hati kita gembira, jangan ada lagi sabuting aja kalau di dalam kitab apa ngarannya, di dalam misalnya Minhajul Abidin itu telah itu Imam Ghazali ketika membicarakan tentang syukur itu salah satu nang kaya apa garang ja maksud syukur itu, itu di antara sekian banyak pendapat ulama itu nang paling kuat yaitu jangan dipakai nikmat Allah kepada maksiat. Itu aja nang paling utama, walaupun banyak pang kaul-kaulnya atau perkataan ulama. Cuma di antara nang paling bagus dari seluruh perkataan, syukur itu adalah jangan digunakan nikmat Allah untuk maksiat kepada Allah. Kan kaya itu aja. Jadi muntung misalnya lidah kita, ini nikmat dari Allah, jangan dipakai gasan maksiat kepada Allah, artinya melanggar hukum Allah, katuju bakaramput, katuju mamandir urang. Kaya itulah seterusnya, setiap duit nang diberikan Allah jangan dipakai gasan manukar nang dimurkai Allah, nang diharamkan Allah. Kaya itulah seterusnya, awak kita secara keseluruhan nikmat Allah jangan dibawa maksiat. Nah, itu. Wal awwal wal akhiru, artinya Allah Ta'ala jua yang terdahulu dan Ia jua yang terkemudian. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikannya mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya. Ini di antara, benar aja, di antara nikmat Allah ta. Tapi ini nikmat nang paling ganalan tadi, nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat iman, nikmat Islam. Kalau cara maamalakannya kaya apa? Cara manyukuri kaya apa? Kaya apa cara manyukuri nikmat iman dan nikmat Islam? Jawabannya yaitu mempelajari rukun iman dan rukun Islam, dipelajari bujur-bujur lalu diamalakan. Itu urang syukur. Nah, berarti urang nang kada syukur terhadap iman dan Islam kaya apa? Kada mampalajari ilmu nang terkandung di dalam rukun iman, kada dipelajari, di dalam rukun Islam kada dipelajari, lalu kada tahu. Imunnya sudah kada tahu, tentunya kada maamalakan, kaya apa handak maamalakan kada tahu. Nah, nang syukur tadi kaya apa? Urang nang paham napa haja ilmu nang terkandung di rukun iman, rukun Islam. Iya nang kita di majelis taklim kita ini nah, isinya mampelajari rukun iman, rukun Islam. Nah, jadi dengan belajar misalnya rukun iman tu napa? Nang pertama iman kepada Allah. Nah, kaya apa mampelajarinya? Harus tahu napa sifat nang wajib bagi Allah, sifat nang mustahil bagi Allah, dan sifat nang jaiz. Nah, itu arti mengetahui ilmu di dalam rukun iman. Kayana misalnya iman kepada kitab-kitabnya. Nah, tahu napa-apa kitab nang diturunkan Allah, kepada siapa, napa-apa ngaran kitabnya. Nah, itu rukun iman. Rukun Islam kaya itu jua pulang, tahu misalnya sambahyang. Nah, tahu ilmunya, berapa rukun sambahyang, napa syaratnya, napa nang membatalkannya, kaya apa bacaannya, dan seterusnya. Nah, lalu digawi pulang, dikerjakan. Nah, itu urang syukur ngarannya lawan Islam. Jadi di antara nikmat nang besar nang wajib kita syukuri yaitu nikmat iman dan Islam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikannya mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya.